Kardom Limen Video Killing Lapen Tokson 60 Lingdeng Poke Brahini Lapen Bining Way Nilitum Jasemai Kaching Waya Bangke Nilitum Non Kibang Ji Lang Arni Kupisi Claim Naima Lapen Rat Tumben Kopia Lam Sinangele Bara Sopu Taxi Ingwe Chitanji Lasi Ilitum Longdo Lapu Kursing Kursing Timung Alangli Kene PSLC Organizing Secretary Alangli Lain Putado Slang Ilitum Long Sarjai Kathar Alangli Kene President Lapen no halapu Ilitum Long Taron Sanghar Slang PSLC Long Ilitum Ala Legal Cell along Secretary Lasi Dingwe kadu kabe ilitum kacing waye bangke non jasemet laso ilitum non social media long kan kace thang lapen rong long kace thang putak si pining ilitum jasimet chingwa ponji lasini ligi puyi bangke ilitum kar biang long araratum non kolosoi state sig doma laso putak baksi chini nangi ilitum political kopisi ke form nang kokma ba alang tum PSLC kopisi ke form nang kokma lapen 24 plus organization ko ipasi ke hadapen 24 plus biang kok pen goi posi ki claim nang kok mai PSLC la so putha ka bangke ilitum mai stage long by non kiwang ji lang ai stage long ilitum ka che song ita kadure ason sidolo ilitum non le ke pa molo prote aprang hola tum Samsung singing ti hala la che song boma kai husi son si chi manji la silitum hala so opportunity usai tum biti kan kok lo alang pharlang plot si ilitum hala phan pai helo la bena kunon kiwang jilang ta kiwang jilang ga lo ilitum hala sorry chol huta hala dakta karbi tum phanang ki rai phansi ke banglo seta karbi phanang ke rai phansi ke banglo le thot seta alang li phanta ilitum karbi amatsi alang phan ki thenki chok pensi kene apran seta papat apran seta bi pidat asomlo lasi non ke bang yalang ilitum long sar alang litum APHLC sar jay kathar alang li non ki bang jalang uchata me alang li APHLC amang pa theklo lape non kachi dan dunji 24 plus organization ben chi song yana chi song lo Ninkan ke thom lo lasi ki pa du chi song pulo te non hola itum peri chi plog lo 24 plus organization tum peri chi plog de pena phi ili tum non hola konglong lo la peni tum la son really do hala do po phis tame tum high court pen tame tum kene case pilo case why petition pidet of phis dai tum high dat lo la so phis tame li tum phan ke councilor sorke nangkilang rem lapen kene court la verdicts tami tumhana ka voilet manangelang rem court phanaman pipe la sonak thaksi non ilitum copy bosi HPL PHLC ka kisong nang kokma la so putha ka bangta sa phal jupotuna lapen ki damtang kene 26 January ani kene rong alilom rong arak richo ilitum richo ka bi richo phanta ilitum phan aman ki pipe ajoine la so putha Kladak pen aku than tha pusi nili sarpan chuni ngila kathar sarpan aprang bangke itung e pukang tu ke la ke election ke jokta thurdun intum ti la kiddu betum an ke nili tum son kiddu betum ke election ke thurdun select abinong ke la si ha 2011 aning kan thurdun pen 2012 ta neli thurdun de dat lo ala pen 2016 ta neli thurdun de dat lo 2014 ta neli thurdun de dat le la thuke a hokalam la pen non ta jok flotason te thurdun de ji la pen jok flotason te la APHLC ta selam le de ji athema neli tum 6 schedule pangtang nang ji pulo athema election ho thek long lo Nelitum choning rio neliamata la HSDC ke do on hot la pen jakas ke do on hot munitum pha choning ri pik la pen ke canvas dun o lo election ho nante eme thanga khoros pen se khoros ka canvas dun titi hala so hot SDC hot lo HSDC hot lo canvas pulo te hala pusi ki claim nangi sar no lang tumi posi kede non kachi song boma do mal pi posi kroy ni delon amad hedi canvas dun olo ma thek long lo chula MLA by election date penge thek long lo by election ni tum tir vote lo sa ke claim dun poma dam lap lo la district si ante neli la Karbi Anglong district non ge district hi ni lo
ดำลับเลยอินุดเวทตาดำทุลังแล้วพออันสิเคลมทุลังรัฐอลงปาร์ตี้อลงมาตาดุนล้อเป็นนี่ตุ้มบางนี่บางไอ้ทอมตาดำล้อแล้วผู้สอนเคลมดุนปิกเลยอามาเทคลงล้อฮัลโหลสุดลาเกจียโซอันเกนี่ตุ้ม HSDC พันเกvote ปีเป็ดขังจังแล้วผู้จะพูดกีวีทุลาสิอุลลาพูดตั้งแต่อิตุมเดล่าเกจียตุมอพันนิงเกเทดามอากามาเวลอาเทมาสิกซิดูลาเต็งเกนิงเกเทดามนังนี่กลางอาเทมาฮัลตุมาเกvote ตานังปีดุนลองเลเด็ดเกปีนังนี่เกฮัลตุมอเมนทันหลับนังจีเกนเตลามาสินี่itu petan lap nang ji po bang lek klem thu rong anak pusi neli ningje bom la hala sot pen te hala sot malo sarang che kroi dun de duma na che kroi dun de ke HSDC man ke nang che kroi dun de det la amen than ep nang ji la tu ma dung dam nang ne po bang alang li tum ta nang che kroi dun de det la la si neli suti si ke HSDC pen ni si sola mar julu ko sa HSDC atumang ke akemang ke neli phana nang pupulo nitum ke karbia ke phan karja thiba song lo wantan li phanang pu fula amar akono narju chulong lo ani selom helang ni tum karjulong je six sidul ke chainong pound pen hala sangtiem hol phan chot tha tela tung ke misgat ki pilu bosar lake kalang la son lo te pa chu bei lo te lake te hala tum ko son te tung ke phan arja ke hok lo pula te la pa chu bei lo amunita do nil tum rong si vet lo chai nong a pound ke lage pon chai ta tu kam lage ha thoi asu hai hala neli si ke lai ho karbar ke lage pon chai ta mohokuma porishad secretary ta ningkan ke thom ra clearance sir kep lo neli claim dun lai ho karbar bang e chini tu la ako gaon panchayat lo ta nang chai nong a pound karbar ke import amen alam pe thi non ke la si thur ta thurlong la se hada ke thurlong le puke tokte ke pusi misgat ki pilo la so si than le lo sa di kalang lo non athe nang li ta nang than lo Indian constitution long ke amuga Chinese fan la pan reservation tok ma ni group fan la pan American fan la pan bulason ta si alam the ba la pulo la so la ke thur long le pu tok te ke pu ke pu athe ke la constitution pu kopia bostu ma la ka chini ne par tera tum kalang constitution la long ke la India constitution la ha la dakta pu pe le la dakta ho India tum si election thur long choji Chinese tum ke thur long le pu dak tok te ho ba mia tum Bangladesh sorta election thur long le pu dak tok te ho la Americana sorta India arloge election thur long le pu dak tok te anke ilitum six schedule ke la constitution pulke aka pre constitution pulke ilitum funded a constitution pulke la ke englong so fan la ange la popule te hadakta ke chiadum han ke election pi thur long le pulke hadake tokti lu la ke athia la ke constitution pinak ke la ke ilitum allah ka selam long se la ke tok dat pule ala si ilitum fan schedule tribe certificate nangji pura ilitum hangi pura ti lo kente kalam sa anga non ke lason le puthurong le te ilitum ke schedule tribe certificate kachori dun ta kisum thu la pen la certificate ave de sakori ta long dun du te hala ke chia do manga sakori schedule tribe certificate ta ri thu jo plot la pen sakori ta ko long thu e la pula yo ande la pupulu te ilitum fan kopi si six schedule na pichot la amining ave del or la six schedule ka leve del lo ali ave del itum six schedule area long itum la Karbiang long district six schedule ka chip pudala non songya po ka pupide nang po ako jongsi non ilitum la so six schedule ke pang tang lang ko te hok pet ko ma tum si ke che song mala so along si ilitum jakong pidunai ako la non da ke tok te det ke pu ke pu tum he di ho non dak ilitum ing ni prong ra lam che than ta mele achini ing tum de di hala tum wang ta mele ni tinge hala tum han pe rem hop ama patherak sinang pole ke claim ji gali khereng nang ji hala tum ta chini nang i pusi ne claim ji le alang to le claim de tele tum pin apl si ta hang pat thegya account ta be ande non ke kape thek thu nang ko kala po hello ASDC ke
abinong ka aprang ke misen na party lo lagi aprang ke misen na party lo ningkan po aprang ke cheng hoke me o lagi nili to ta mahang the ilon lo lagi nili kai da ning jewer alam lo lagi aman non apia bang ke election si ke hai nang yi ho po ma bang aphanta vote tap jok long waret nang ji putu ko long leta nang endun tame putu ko Sakorita nang enun ta sakorita nang klemun tame putuko beha beper dan nang enun tame putuko lapen election dan nang thurdun tame puamat you had a town committee election nong ta ASDC pen mia phanta ticket pide komannya asur pu bengali phanta ticket pitude je lapu ai non ke ASDC ning oilam ahok lo ni tumta ning oil lo alang litum non ke regional party ka litu det lo regional party ke BJP ko PC ke claim ma congress ai tum ko PC ke claim ma hala son thot se alang litum da claim un thurong lo ke don lo ke follow lo ai non ke regional party ave ong sin tu ka silam thu nang kok lu abinong bang ke desa jong sinang litum la song ko applique che song bom asong non ke lang tu ke che song lo song ko applique che song bom lo non bang ke nang litum non ke political party si forming rong hala 24 plus ki uni kachisong bom nang pap chun e posi non ke political party da form nang kok la si yong sin ani tong la hala electoral rule pen la council ek pen rule la yong si semar por nang tum dissolve dei mala so asa lage ahok lo lage dissolve de ji la le yong si ke itung ki pu teng yong si non la do bom tum claim that pulote ba lage non ke do bom tum le claim te kachi hogi ne tu ke ardom sa celebrate ji lage tum ke ekdom celebrate po lage ne tum ke bhus si chuji hai setame rong ara tum kisuman mane rong ara tum duma de di ha hala tum nong social media ki le tum ba ke thek long le tum binang kan inge tum do la pen tum kar bing long ke non son network ki new non son 3G 4G mobile rong atok lom ki du da kali aku aja de di la election ki thur po hadi la election ki thur lok se politics pu la politics pu kopi si la politics pu alam yo si ningje yite politics pu alam the a meaning bang sini thu det na la kopi bang si politics pu ma la election ki thur det le politics ka lidet ke ni tum 24 plus organization the politics claim bom lo la ke la 24 plus organization ne ke claim tikta la pen jakka sa tum ke claim tikta politics kali kasko matum ta politics kali puke rat aso tum hanga pachu beilo lake la phala la kese dum lo kapilu lo kalang lo lake kese dum politics kali la si ro maso lu et lo le politics bulut election thur nanji pon ne matha thu chot lo kalang la lo tisar to we lom ta birta nang le he nili phan ke soin ko rapri long ke che song don am ki me tang der le pu am nili phan pulo PC political party lut nang hilang po melodi halata ke mesi ne tunge japon lo la ke la si sita alama bangela pulo non ta ni tum la si song en ko ra pie phang obup ke kalijet kente claim rapet ke la tuge ni da claim rapet kali pu ni pu thurong lo te ni ta ra da phan ka pachu be je plang le po le ho ni pachu be ing tum ti pachu bai ke na aku nang ni tum ra so jem si nang pachu be ta me pu te nang pachu be yi la ta ke tek kali ka pachu be ta si lama ham na ko pasa nang ni tum da hok pepsi ke claim lo de ke claim ma hok pepsi claim lo stami rong ra tuma hok pimte nang ni tum da political ki thuro phan chot pusibang nang pu la sila so puthak nang li clarification chipita chini da la ke constitution democracy po alam ka chini de potluti dili democratic po ala ma ka chini le hadi stami rong ra tuma la democratic ta chini de la masi nona bangke tum ke politics ka la phan chot la rat asu hedi itu congress ay tumta BJP tumta KSA tumta ASDC tumta jakas tumta ba kopinya party le do thutamte ande la democratic pu kopia phansi democracy pu ma ke rat asu phan than pik ngi la ke la bang adet ka prik ta democratic alam ande than pik le la ke
ilitum se ke than thu thelo ilitum ke than hai he athem hala rat aso chini det amek prang dak na pu yo phere la sila itum political leader ta than hai de ti aba aja ka ko chini ta chini thu the la bu ke than dia bang ta chini det na lam ba ti ho chini ne de ma si than la thek the det lo ti ama si la tunge la election ke thur an si politics ma tha chot lo ti non itum election thur the det lo ti jak 24 plus atu high court and order chuwan lo ti chuwan lo poisa khoro si chipi duk si chuwan lo order claim la ben tuliram rong hanga ke haya tum anta ke BJP tum anta la order wan nang ni pusi nang pulo la so order pe pas nang ni pusi high court long da lam nang che dan non lo ti alang litu ni litum high dead lo order pe pas dead lo ti ama alang litum han claim non puloti high court ke ni litum si order ke hangdam high court ke ni li phan ke nang pupi lam nang tum 24 plus tum le nang tum lota selam dead nun punang pupi kopi pusi nang pupi dead la so lam rata so chini nang i kopi pusi nang pupi dead hala council election ben ke hai tum han purong ko pia pot lo because democratic country polo democratic ko pot lo hala tum election hai et lo ke tum si claim un choji ke election hai et lo ke la ke public mandate pula la ke ingraji pen ye pu public atum hukum dulu rat asu hukum dulu hala la non ke ake hai tuliram rong hang ang hoi sibet hedi seta alang li ang ho lo ke 12 lakhs 12 kali 10 lakhs a minute lakh kep a minute ang ho dulu hada democratic ateng wege alang li rie hong wet body ho nang lang no alang li rie hong wet body alang li long alang li election ke hai lo ke democratic ateng pen alang li ri lakh kep ari do alang li long kalang ho sara ka si ari mun jong la la si hal apang si high court ke ala tum han claim non purong lo alang li tum claim de det lo tu la join si solo ti sir oi tu la join si ajalok talang si suhi pidu talang kalang lo la ke hala non ni tum phan ko pilo election ke thur pur ke pujo amunit ari ja hala dak si dulu alang li ang ho da dak si dulu dan soy ko rapitu ke la suhi kurun prophet uni de ji akara kam ko ni de ji la ke sir si ke than na lang ho ni tum ke bidi ju tu kok lo non nen ke bai na tum da college ke pori bo political science por he lo bo mate hala dak mukhosto pen lok ma mate ka chong hu pen lok tong bi eta ke pas dun ma do kok khai bosa la son bulote la son kamat tha puti rasinong la pulo sar ho ili tum karbi long ke thekeri tum ke di inu tim tame alang lita apok do pa jone cha nili tumarat ke reng nangji bang ma mi de ni sedi bini la pu an ke thekre set ta chini tum ta di ninja hede anggo chipu hede lalo la sili tum non elected body tum do ke thek tum do piglo sata me halang tum long ap phi ki padu no tum ko ansi ke thek ma ki re ma chini lo non ili tum lang tha alang li tum phi ko mas ki tum toilon te ili tum hok pe tum kar bi tum ma mate la bonglang atum la kalang la bonglang ke chet la tum ma joine si la tum pu claim bom da mom lo ami thanga pok pareng bom lo la si dam bom la bon valley kalang lo ami thanga pok do pa joinian we nili rat do bang ni phan matona pa chuli bang patam question na dunang sir akor nili petang de la homote ne tu de jimene la si hala election ke hai tum si claim nang ji ke mati di la hello ni tum election se dan du nang ji pura ke pukok nang ko nili ke non de lo jakas ke do hota nili election thur nang ji pusi puverlo ki thur ke nilo ne ko matlo ne seta inut ke thur nang ji pusi nili puverlo non dala puthak thak lo nang ni sara candidate do sote belek le patu ni ke thur ka mo we ni ke ta ing tum te nang thur non he hala nang tum he te pini la son pipo se na class le bang le tu kap tu nang kok non ke ke ASDC tum ta ba HSDC ma pulo ni tum hello regional party ende alang tum ningje dak haji ma je ni tum pini pen ke non MP election ka chidan dunji la so long ke ni tum ke ni ki che so phan KCC pen ke ni voter list tham labji puning je hai mala oi la council election of voter list along pen ke che tum amen than lap ji pujong si pini ningje de tok de radang la pen radang no la pen memorandum pi de pulo de ni tum ke APHC ke pen na ba masih pawe tu daji ni tum ke la ka ho lo la ka ho ke di ni tum hen non yong si BJP tum yong si la dang ni tum council ek pen a rules chok nahi pul 24 plus organization da hang bom nang li tum mala sora 24 plus organization ka che song bom mala tum un
claim bom lo setame claim ipeda la joni sinang itum karja pulo kalang lo jong si pini pina bang bong ba pina dik ang bong jong si latum electoral rules pen consular rule ek pen rule semar der lo pulo tenang litum la sop asong dissolve da jima dissolve de account na vedem sike claim ka masih ada ek and rules ita hala $60 ting benang ji ek and rules ilam thomat constituency pli ke chia dom han pi thu dera na election voter list nang pi amend than thu the dera nang ba lo silam thu long lo te lage ni tunga ko chi dan thu nang kok lipo lage election ke thur bek nang po lage lasi lage BJP chot kalilo congress tum da jong si non tok det te ni tung ninga ro pi ji jo ro ke congress tum han da ni tum welcome ji lage ke tok ben pi no ji akam da pi no ji sita son ka phere me me ba la po hello icho piu dam lo ti election hu ka thi kheten tok de ta the muje election hai de ta ko exam tu ri le ji la hello ya la no no ni tum la ni la pula sa nani tum da la pulo non kan inje la si nangli tum no la election chidan pota la so election claim pen a phi nangli tum haide haide pode nangli tum rat anu ko so si chepaklang bonde ko so si claim alang ki bang hilangani hai hide dan de lage clear po ne rat ne ilitum han vote nang pipe tum anke alang litum ke jong si ilitum han vote nang pipe dat lo tek jasemet inglong so tum abangke la tum abangke a vote ti pipensi ki pulo je alang litum ke tum da karbia long lina pichu etna pul apa donang sakuri ta pa pichu etna pul la pen dukanan dah la tum le pedo chot na pul la pen karbi au karjang to man dah la tum le pa pang river etna pul ya lambang ke kalang sa apa la bang ke ning duk la pen itu mari somar o karjang tum ke la ke ha Chennai Bangalore le pape kat titi lo na wa banglo yo Kerala lo la sidang lituman ke ASDC tum ta pinangan akar bokalam do neli social media lo ke theklong la pen paper lo thaklang mat pura tengte la sidang lituman ang pulo APHLC ke itum karbiang long regional party by ASDC tum han kene armunang ke thak duna kam si kame claim la tum ke asong ka prek pen kachira abgisi aning ke hang ko sinang ipu nang itama ke thak don ke hadi ke thak don ke ASDC jong si regional party posande ahok lo lage ke thak don ke hinu lo seta non ga lang litu ni national party pinang lo ke ke thak don ji gali end to end dang ji po bang lo itung ke national party ko sonsi ke ledam thulala ha national party ko sonsi ASDC doman ki puam ki punam nang ko ke hala tum voter list ke thanang ni pukok lo mati voter list along pen ke chia to mamen thanang ni pukok lo ke mati ke long lita nam long putukok lo mati beha ta claim long putukok lo election ta thur long putukok lo mati ticket ta pilong nomination ticket ta pilong putukok lo mati regional ka delo basal regional candidate lo lage kona regional lo ke lage regional candidate lo lage ma ki minai klar regional ma chalo sa la kopile ne kopine ki thip ta ba regional ho bonat lo aso katu kame la ham lo ko no litum ki matha nahi ba gala lo no nilitum kene regional party long langdam et lo pol ke regional party long bangke langdam thu et lo pol te hala tum ke regional party gali lo hok ke athe kiche so mana thuri buta pathur long pop lo athe wala jitu ilitum non ki claim bom ta hala tum han ke pinang nei posonda pidet lo no son biha be par da me claim nang nei buta pa claim det lo la pen kene ASDC dum the non puda me bang pensi la kiche so pensi paragraph dur si complain bom ba join lo mati no ba galang le la si APHLC atum alang litum piniang bom pen alang litum na nang litum le APHLC pen nang litum puda khai ma je kiche so phan ke nitum ke vote dang ne pupu ki bhai mana ni litum ki pu ni kiche so pen vote piniang bom pen litum han vote dang pipe dalang tu claiming oi bhai ma kamang hu men nang pide ta ne nitum dengi hala tum da di stame nang litum ni la nitum ki chori dam de camping me ni camping pe lo hatu hala tum longge itu camping was camping ke dam de lo pilo poisa chu khoros na la kam itu mena muni do hala mena inglo so do hala tum vote pilong le pudang det le aku nang pita pu bulu pudang po na sila ansi regional party anken lansi regional party ji ye nilima thala bateng dala lo anke pidola nilipen card juga kan sama lalo sa prang kedam tang utame nang libang pinang than lo
Ili tum Karbi Anglong a district kelong lok abang ke la ke modern alang li Samsung sing tia ke hai ke cipeduk men si kelong lo. Sita me la so prang da Karbi adet ke duet lo pujnang li. Than bom. La si la so pen wang bom mat a lama bang ke ka ciplang bang ke hala 26 hour ni lo. Hala da ham ren along circuit house long la re chu tum phan hedi. Hada dimak long bang cak pa me de. Pen an ki pita hala kas la kasuke me pen kali de. Disposal a plate pen si pi pula so lambang la. Ki pi ke la pula hai lambang ke ni tu be ta ninggelo so lam. Ki pi kasua ke me pen ka pi chulong po bang ke pe chulong le de pu ki cheng ben la kasu da ke me ka li sai se po son de chok hai di. La kasua ke me do lo amat kasua ke me ke pon tu de si nang tung ke la pen ke chu nang ne pu si ka go sa kasu si ke wan pi pu. Amat la ta ke chu da nang tung dak dining room ke chu nang ne pu hai tan le chu dam lu pu si ke pu dang o. Ha ben sa thak puti sa. Oi ha ben sa tha. Re chu pen pin po mara tu pa. Inge pur ki mole lang namlo protang desa itum re chu tum ke kupani aman ki do la pen aman ki long nang dia tum lu. Di la ta hok lo lang li pu lam ta. Richo ke do jok se pini tum 6 tu ta ke long lo. Kalang lo. Ente. Ili tu mari chu do po si ili tu man 6 idul nang epilo. Oh. Ametang aprang benda itu ma dead do po si itu man 6 idul nang epi. Ente ili tu makat ke thek ke tu bi pola solam anta matha theda sa. La tum ke la hello la si ili tu hala kam CMEM minister MLA tum dah la kicu pu mati Karbi tum ke. Kecu ke claim pu pedet ke di. Amat kecu lok lo pusi. Kecu lok malah kita macam pawir kok. Oh lah pula kecu waret ini ricu na aman na di pedet ke lah cuma jong lo ke. Kalau kita tayo the best or most important person or thing of their kind putula. Kalang. Recu ke in recu tu ke la ke men nai la pela kinang sod nai bang pulu. La pulu. Inga kinang sod bang pu phansi ha berenda si ane papa chodam bolute. Fira me alam ke mai. Kasi ili tumari chobhan pathera la mari di. Ili tum kai biara tum ke therak dun ma therak onde ma. Kathera tum bolote la ke mithang khai kaching hon tum lo. Oi. Kathera thekhe tum bolote tum khai kaching hon tum. Ke ka ke hotur lo ke. Khai hutur khai phan ke langre ma tum lo lage. Oi. Ahong lo la sineli puram ji. Karbi Anglong ili tum ke thekere CM tumhana nili choling ji. Alang li tumhan. Ili tum non jambilia thong long ke la ke man ki thenai Karbi Anglong. La penda ka porom do. La dake narigola pot ka tarbuji la hi orona be dake. Ili tum dake Karbi richo si la so pot impu ek nahi. Kopia jane si piniang bong Karbi alam Karbia ki ingchu nahi pu ki pu bong. Kobi posi ili tum la Karbi niom niti la jambilia thong ke tar jambilia thong ili tum sema pe mele kobam ya ki che phan nang pau pening la ora ke chokche. Ta lagi richo ma si nang li tum pilo puipo. Lage nelita judun long. Hala daga binu tu mari choka lige la himaro. Isi ke nangji. Kala poro manam do na. Kang lan ke he polo de script pen si ka ningji. Khai pabirhan. Song script pen du malam men si ka ningji. Arni si ko pu si lage Karbi tumke hempur nam hasi ke kroi boda. Angke hala tumke arnam boy je krong dum ta rengang se tiga mati. Naga sadhu pu he. La sona tumke ko pulo mati. Arang se tum si jambilia thon long karja blunji pule ko pulo. Aron masih ave. La pen la tumke tumhan nang ken nang host piak ador kam masih ave. Ave. Daga niom do itum Karbi niom pen host no. Dag nang li political le pen pine klemri. La pen isela pulang itum Karbi richo phan nang li tum ke lapu pathera me kami klem ke nilitum nang kroi mas nang kroi krera tum. Ako le tum da kroi krera ke PLC ben ta kroi krera condemn lo ni PLC ben condemn lo pen 24 plus organization ben condemn lo lake. Condemn nang bolang ta la pen non ni kama tha thu ke nili tum ke che kroi ke la so jambilia thon popine neta lata pangthir nangi non pangthir nangi akam ro athema la dum ot ware luke lake dai bote hala dum to si pini pitate to suwa potelo Bamun tu kalang suap hodet lola. Bang tu cing he ke cupi tum si bang kot ke. Oi. Itum Karbi tu maju tang long ke lake. Karbi hala tum ke Karbi niom niti la pen Karbi arona tang hormu orji pulate Karbi aron ben si claim nanji. Oi. Jong si claim tek the pulate layu hormu town long somri. Aku ni chuni ni kan claim
Karbi cultural society tu talang kita jutang pangcunang pusi kamat halo. Bing la sona ron karkan manggalang ta cemat ha chani. Alam tu madan chuning rilo. Unit ke political party le dake hai kali sar. Nang tum non political party form lo ta. Nang tum ta political party pura nang mithangali phanchi mathari. Rat phanchi matha nahi lapen rat ko pisi claim nahi mala phanchi matha nahi. Ahong lo ke. Non ke kidam tang tuman ke to. Anu tin ke dam tang tuman ta ami thang phanchi yung phanchi matha lo. Rat phan matha ta hai lo mene aja ki ding male ke matha kali dia. Lapen aprang ki bang jelang phana matha dia je ni tum ki ho claim lo la support dam nahi la pon be. Lapen non la pu thek bom lo. La pu sa phana ka jugang tum bang la lo. Non ilitum arecho phan ge hong ko ro son se manel di. Kopi posi ko ro lo la. Itum 6 schedule ateng pen hala village council traditional village council made schedule tribe a village a council mate customary lo implement med data posi lason ka cheplang lo ma mate kopi posi la tumpa la pan kilang red long pop lo la so puthak nang li thani masa la ke la 6 schedule ke en airport lo athema 6 schedule long puet lo la traditional chiefs atum phananta aman pinangji pulo akam pe claim nangji pulo la pen ilitum a servan kep Karbi tunge servan kep pulo, kukia tunge tulsong waisa pulo, dimasa tunge salaya ro pulo, lapen khasia tunge lege dorbar snong pulo, lapen garo tunge nokma pulo. Halai hui do et nangji pusi paragraph 3 sub paragraph 1 lapen clause e along ke tok tang du angke hala bange claim to tedet si. Paragraph 2A si nongge bidun tu. Angke paragraph 2A ke abinonge la support la non akimika kaselamji po la UPDS tum agreement along MOS long ke Dolo da saro. Baru la 12 nombor long da to ke. Child and rural development including. Kala ngi song ya ke. Amde hala paragraph 3 along E a clause E pen kaselam nang jia pot si council along kaselam nang jia law si non ke ha parliament long si kapaselam toy la pen ke 6 schedule long si piludun tu jok la bang ke kale la ke phokalo sar ni an sia theklong galang la ke kale ki phok mane solo sar de ha au jo neli pula ho de ha la jadi council long kaselam nang jia pot si parliament long silam rong lo te council long ajak kong si parliament phanchi pilap det lo ange ko la ke ajak kong Cipa we mucot akam se claim nam lobo. Kace pe ong e kalidet lo ke lante la ke. Non kadu ka we claim lo ta. Di sar. Non kadu ka we claim lo. Thala claim lo phir thala. Alom so thala. La kadu ka we claim lo ta. Non ki wang jelang aprang ki dam ta son ilitum APSLC ke chesong bomahut ilitum long kene hill state nang nei potuma son charjunang kok na ba charjunang po non ke. Di sar kala. Non tum claim lo non. Tum claim unan claim lo seta menon APSLC tu mana prang ki kam ke tum ke non si anong nang klang rong mati ha mola tum hana ningkan ko ane owe asomar dum charge longi non ki claim dam po kalima kala la ke mo charge long begi la si nang li tum da mat hatu nang li soma rakai hut charge nang ji ma charge jok plot si nangi ma la bulote li tum asong long ke tum han nang ke thak pe me nang li tum si ke thek lo bulat tang te dak nang ke thak ko so si nang ke thak mala pang ta matha pe mi nang la pen aku mani putu le hedi nang tum e voter list along pen amen than et nang ji pu si pute non ke aku MP thudun si vote ke hang dut pu la ke ni tunge la ke che tum long ke vote hang nam de ke mohe ta pu et le pu et le aku ison du thula halagar paragraph 17 along 6 schedule paragraph 17 along ki pugela pu hello jong si ilitum a CM EM MLA minister MP atum jong si chepang tang kring lote la paragraph 17 ateng pen MP la pen MLA along a voter list penta kichi atum amen ke than et nang jip ja da ke top du la ke chepang tang nang yi polote ke election thudun de nang ila thudun de tike ko pulun ni kang tang ho ki thu tang ba ke claim kali sila ke ni than wa be ing tan jon her de ke chepang tang le ali ke doji ke de tike ho je flok thu et se la ke ing tang thek the lu ke kang tang nang yi ke hala da election high det a phikente kalang don la ke ni assam long ta khomia de ke phok prat khangyang oi la sila tum ke prang na pudun la miki rokra atum la tum ke pen choi che plok lo bang non ar su ma pa chi plok miki rokra pola non ke rok nang hala kar bidu mana ki pu na miki rokra pulo nang ala tum ta okora delhi long se apena chi pari chi plok da asu tu
lata mathara mai kal biara tu oi aku ko man ni ke pini ta kong long lu bu hong long ta ilitum ka kong long ta nga phi di ilitum claim era kau se bang people claim nang ko ko ti sar la son mikir bolam tani te ke char juno ta dolo hala BJP lo claim dun vegam long pensi sa tangka pon lo suring ko jo tangka pon kit thala candidate long pen enke congress ai pen thurdun lo na bengali lo no sungnang kok betu man sinang puloti mati sungdet pon meke hala dak tangka na me pen putho result klang ai pen ke puloto lengta mikirok vote die ni ke putho ante lo koma phano kang tan BJP anong kang ton lo ma karbi phan tong kang ton dak nang tu putho soba karbi khen kang ton karbi khe phan kang ton lo lage tela BJP do prong dong pilo je thang ni tu ma phan chot kali lage ma la dom la sa ne ki pathe ke sa ilitum MP ilitum IMLA minister CM EM MSC tum han ta kang ton lo ani pathe ke la lang litum lo alang litum je thang dun hai ma hai he lo dong ta hai he la hello mohong nang si pudun selo te iman tu kopon lagi sele ko anda pudun lang tho kala pusi pu la pen lai si bang ari thang sa non na bang ke la jong si 2A le amended lo pulang tang te non average council nang ki dojia bang ke la bang ke 6 sidula teng men kalidat pu lage panchayat teng panchayat pu la pen besara ron sita me non as per customary lo teng pen pulote rong asatum si chibisar pudi la si non ke la bangso rong asatum aja ko ngabe det pulote kopia lo pen si bisar pula tum pha la tu mange judicial court dong lo bisar po police lo kidnap po harong sarana never po la si la ke claim tang lo le bang ala claim lo kemte elong adim bage ka bisar bang da bongo sena pina amar ala order piamat bang cuma ngatum arong asar dum hanta pinep check la puson da vilo le kopina kitab alu thui so son do masar la da la kang sai alu thui son do mang ni tum lo la bisar je alu thui do yo not ko not lo ni na che en the that lo da avi ha la da avi la si la lon sa la si non itu ke bang jelang ho nang litum ke non ke political song lo pot nang litum si MP da election thur po pasi rat tumhana bang kopia si nang li kipu po je nang litum man ke non ke latum election thur the bole kopi si ke thur plot ma la sola mang non I phong pak lau tha ki thur plot e mo pen da pu lo ga di non I phong pu election ke hai atuma phansi public mandate do ki pu chok la democratic ateng pe democratic aron pen ilitum ke democratic aron si en nang vek ji la pen en bom lo itum adet ke India adet ke la ke angge itum India karbiang long de India lo si do itum la kroi kripu ilipu un la si election ke hai pen election ka che dan men ke hai atuma phansi rat akam ke claim ji aphan halatum phansi hukum pi uncha anken la hello non ni tum paragraph 2 sub paragraph 7 pen council election ka pe doji aphan voter list emethang ka che selam long ji aphan selam ingtum pik hangyang le seta netum election che dan dun de det lang la pen hai ta hai un edet lang council netum che right tip long le det lang la posin ni litum phan nang pasilam long le det le la si non ke council ilitum la bangso allo ka selam kang tumatu ke chi amen than et nang ji pu ki pu kang tumatu la pen ki pu atum yong si election haira council che right tip thete la ke la bangso allo ke claim un elo la ke inte la pot si election thu dun ko ki thu dun kang tum ra ka du yeson ki chu pa karbar gali lo hang sa la pen sa ke ma jo pleng pinang ko la tum no na ju di tangka nang gelo putha article 280 ben sinon ge hala 6 schedule jong si amended pulote itum article 280 ben si tangka nang lopo la pen apra jitu nang gelo bom mangke article 275 ben sinang lolu la si merit la pen demerit article 280 long copy lo ke me kahe no la pen article 275 along Indian constitution along copy ma ake me ake no putha than baklat bontha busi nanga chuning ri
la pen pinangan atum pulo he tu eti ben tangka nang lo ta ko pilo ka hinu polam lo pinangan ke thekri tum ke la sonsi la sonsi nang tang ta la tu eti ke me ka he no la pen tu 75 ke me kopi mala so puta nang li 280 pen 275 ke prek ke do ia bangke la puhelo 280 bangke la ke poncat municipality atu la ke indai pik atu apa la ke poncat municipality ke indai pik amge iltum council ke la ke state thak isia nation thak into pik ihi ben langnam lo te la state apart su se athima assam ke amethang constitution abi sir state ke ni tu mo methang constitution du yo constitution ke la hello itu ma constitution du la porsi itum ke intui o la porsi ilitum aphan a status kang tui kape do vergia phansi ilitum phan poisa ta 275 article pensi ilitum phan nang ki pi la pen ladak tok et lo jo la district administration Karbi Anglong district administration kapang tu ya phanta ladak raising the level of administration of the scheduled areas 275 along do la pen 275 along ladak kedo provided that after finance commission has been constituted no order shall be made puta dak do anke after finance commission has been constituted anke finance commission ke 280 along pu adlo constitute adlo constitute mane lata aku nang chini dun thu thedet le pone pilone lata ba ke pas tu nge chini bo la mangke ma aku nang arju le po malata chini kai mene noi la hedi la ka constitute mane la ke kikim pulo yo kikim ka parja itum finance commission ke parjak adlo 280 pensi anke jongsi ilito phan direct funding jongsi nangi PG pulotante 280 along paragraph 280 along paragraph ladak 280 sub paragraph 1 sub paragraph 1 lapen A along sub paragraph 3 along sub paragraph 3 A along daki pudo the distribution between the union and the states along see daksi the distribution between the union the states and the autonomous councils pusi dak tok dun det nang ji anke ilitum poisa long ji directly sita nona mangke non ke thap dun bangke di C along si ke thap dun dake you the measures needed to augment pen raising puk ejat vetlo augment puta kapikam pulo raising puta kapikam pulo lage aku thek thite ilitum dictionary chelang hul nangi lata nili phan nang arjuwar kam dictionary chenam tan hen lola piloma aman measures needed to augment the consolidated fund of a state puyo consolidated state Assam a consolidated fund along poisa ke thabdam ojia fund si non ke claim anke Assam along ke thabdam o ge la aprang men thabdam o bomlo bang nang state phansin nang lo bom nang ki pio ladak la 275 along ta pule lage hala dak ta nang pi dun lo pu ja dak pu et lo 275 long ta la si 275 ating benle jongsi alang litum Assam government jong si ilitum pan poisa nang pintung o sonde 275 along pen nang PO pole alang litum no nang pipedet kente 275 long ta ko pine 1 long close A puson bidun kok ta hoda mana melo la amendment je halas amendment ji le Karbi Anglong Autonomous Council tumke atum ye lom het langbo aphane papat kon 465 crore tho oi lage pe baji mene hai lage cheng aku ke pe bata pe baji mo phi along do oji mo phi si tek long po lage non aku ke kapachu be pa bang pe klang da hai de ji mati bang da chalak oi par so si bang chalak yu pothe asketa sa bang si pang dai wok lo si tai thong ko pilo aku non asu alom so ji ke te la so ai ke chi to long bola non lai mo sa puthak lo bolang likarju kalang lo MOS mo sa puthak hala so ai court ka chi to hotie ko malo ki dun kente hada ke intellectual dum si dun lo bitum Karbi Anglong madasa
la pulo te intellectual pulo ke puke Puna kok po tek si dun bonte. intellectual pulo amat chu neli karju ke neli pulo kopi silai hoi claim lo puke up in happy ke eson lama ke nigela e theklong le pin lam pusina thak thu amasi neli pulo bai nang li si advisor lo pusike theklong le pin lam pusike pu hai lo pun neli pudun la Lake putai lang to lai tar biaki mana chujor lo ta. Si ka chujor man gelo. tu e ke bidon pota kopi lo la selam pu ba council lo si selam nahi ke pulo la le puna tha la ke constitution na lo ke claim na lang dolan pu na neli arju lo kopi constitution lo po ma nang thak thu hai de je alang abinong ke alang li la sikidul ta constitution lo pu chini ne de ya alam ba Lake chini han bori de dosa. bor i lo ka chini ta ke unte lo Lake kar biaki ma chujor de teng lo to. non ke jarli puno se tambe karbi long jitu itu ma ajak kong an ke nang pabir tekang lap lo kidam tang teman kalang le lasinon apoda do ilo rokom lasinon kidam tang an ilitum claim lo to setami ilitum siksidul ke pabir ya kam la ben ilitum ajak kong nang pabir nang paju makam loksi claim le lasinon ke bang gilang bang ke ilitum nama thanai je ilitum non koma phasi kam pai ai ma koma phasi ki pidu nai mala bang ma thanai Isi question ajulang la sar nang le kachini ateng bulotang te siksidula long aja kong ke thenai ke paragraph 2 subpara 6 along A B C D E F G haladak ateng pen haladak ke allocation of seat the limitation of member ko ando ima po hada seat ko si papajima la pen voter list ka selam la pen hala trading license ka selam la pen hala rong sar tumphan ke baat la pen ka chiti ka chewar ka chen ka chidu anda ja kong honda CPL sa kalang paragraph 2 subpara 6 along lasi la soteng pulotang te pa implement ji pulote paragraph 2 subpara 7 pensi ateng pensi claim na pulu inge non la so ke the na ja kong sinon ke state tumphan si chihoda nam ko Nang to le claim mo bojalo bo. kalang le ni tung ke claim thelu Itu tek poteng lo. siksidul long ni pulo Nang ni pulo tek poteng. power na ni pulo yo ke thena lo lage itu english nale pudam te basic structure hala a structure ki min na ekdom ki thena hormusi bang government tum ke che tum support le la sisa la so putha ke ko puluma non ma ke feri me milo lage paragraph 2 subpara 6 along ke jong tanga teng pen si la 7 along bang ka procedure lo ba establish ang pu la 6 along paragraph 2 subparagraph 6 along ki pudo ke yo the composition of the district councils regional councils and the allocation of seats ke yo the delimitation of territorial constituencies ke tha constituency ke tha constituency ke tha kape kam ba kape ong e pusita la pe kam lo te la member e kam po ke la si la dak member le pape ong yi pusita da council ame thang si klemun hat delhi chupon ka mela ke hat delhi chupon thurong ke lage hat ke ajak kong ka che hudai dam le lu ke La so apu taksa. La tum ka chit to hut nang lipan pinia birta nang pipon masa. tum hanar pipe lai ho Pipe ma. Ane ke chong bulu ko sara ke. lasi song ko apli pen ka chi song ke hala ek pen rule ka se ma nai puga ha ekene state government pon rong lo sa kalang lo setami lo na nangli lo prang 24 plus organization nangli si claim lo hala sut ko ani ka ningje setami ningji dam dekhe lo kalang lo claim kide lo ke ningje seta athe nonda la aja kong thena e posi yo state fan surrender dam de lo la sindang le pulo lage more power ka lilo lage less power lo pa lo lage don rabatum nali tum constitution ching pui tha lage na cho balam kali lage Dak lang lo la lo da. la non amendment bila long ta la dak ta Ang jong si karbiera chini ni lang pulo ten nanta. Than de rai lang malan. Atum. la si kipa Ki chini fan bot ini yang tinda. la si la kipa dusia question ni likar juga tu bang ke la rar fan pa chini nang ko ya po alang li ke experience lo la si alang li pens ni lam the chini kang tu comment tu a por hosi la government lo state ba central government unta warsai ka choyan sar la so siksidul ka pang dugjia abidi la pen la puson ake miaja ko man galang tum chipon la poi tum hana ke no ja ko na piderti la si koson hosi la son warsai ke me ke no central government tu central government tu ba state government tu ke claim ke la ke hala 1952 ningkan harokreser kebra pokebra hinia ningkan hala dak interim council bilo afran ke but sahab
SC booth pu jointia amunit alang li si deputy commissioner lo aprang sia deputy commissioner lo alang li council interim council kaselam ya phan amen lo bangkrihini karbi sai se alang li ke lo ke amat ha phia bangke la ke asam government tum deng de amat la so janardan pathok pu wang le lo janardan pathok phanange toy ga thik thete hala rohini kumar chaudhuri arkom rohini kumar chaudhuri ke borpeta sor ke amat alangli aku alangli ke bongo sena lo ne pilonia munit ke la puja amasi alangli nang toy lo amala alangli ke wang pen bang inkoi rahinia men lulo haladak bang thli ke tribal kalia men bidun ko la pen la janardan pathok ta amethang deputy chairman je plang dun de la hello sik sidul ka pe phuk ke cheng si lo kar ke so putha ke SCC be non puta ninja he bosa jok ta ninja he la bangala boro phan mang ke STP nang ne puke ninja ta dakal monai phuk cheng ta kalang lo ekota tumsi che tok banda kalang 92 tumsi kali 92 belo to malam paklang ke rap apa cetam hela ekport ka che tok la tum ke kene 1995 pati kali 2003 an ma 3 lo la boro tum bang ke tu jan ti lo tum che tok de lo SCC che tok lo boy fit la ke non nang ni bu ko son ji pula to la si ladak pe tum ka chini dam nai ladak ki bang gilang ho halo ma the polo ma ti kalang lo la si la sar apu katha sa nang than pe tum ka chini dun nang je bang la lo itum ke bang jilang ajat agreement alam don le सरकार पे तुम चेतोक पुसिता के चेंग सी के इले तुम कॉन्स्टिट्यूशन अलामा चिनी बेक नापु सिक्स शेड्यूल बांग तो के लके मास बिल लके इले तुम के चेंगमेन की जुट दैट आर्टिकल पैराग्राफ 1 पेन पैराग्राफ 20 अंदु सिक्स शेड्यूल लोंगे के चेंगमेन की जुट ला बांग सिनो तुम ना कोसा ना सोलाम लो तो के चेतोक ना नंग ले बम सा का सिक्सा लो लिलियन सिलोम अर्जुलोंग बाप्री बाप्रा नॉन कोमा तुमा सोंग मांगने ता को का चितोक ले बोथोला सो एकॉर्ड oi non la फेरे में मेल के ना तो पाजे तोल पो केले तुम non ki bang gilang ke tok ko la february musin liar julong la ba tela da फेरे ने थेगिलो la tok tum da lu ason ge kon ke thek lo ne seta me alu ka prek pasi dai kok le poke ajat alam dol si tok ta six schedule bang chini be na po athe six schedule lo tuman mesen aja kong ki pipen jong sil tum chini ne dia plote hala so aja kong pe nang ni pu agreement lo si tokun por plote la hello ka फेरे में la hello la UPDS tum long ta ke hangdam ke ningkan krehi ni habit ki lut ing phat ka che pa check ka to ka ve amat ekipu ke autonomous state ke hang pu amat la so lam don long ke autonomous state pu ka alam a chat a chat ta ve da ke tok thu tok ha bang so pasi bo sa oi bang phat hada gram sobha pe donang po bang se ako tok thu la ke gram sobha pu ke da ke pe donang pu la sik sidul long ke tok thu the pin ho bang phat ke gram sobha pe donang pu pe anta dak tar tok bi bo se sa pe donang pu chok dak ko chai long ke nang biun i ko bo sa ha la so lam don je tok long ke gram sobha ta pe donang pu ako pu dun thu ro ye ka si six schedule lo ke dot na hormon si ka che war thu bina se war thu ka lam bang ke la si pening we bang ke aporta apor rap phan ka chune india to dodolan ili hin pe asi kar biang long ni tum non APLC pe nam hang pathek ta mathek na kok ke la lo la si kar biang long ki do rap tum ta anutin ta ACS doctor ka chenglok officer engineer do la pen ma me ke ladak advocate ta ke claim tum ta dolo non comment nang le do la Facebook live pen nasi alangli ka jugela pen lo Karbiang Long Thomas Council KCC pwala non ke Karbiang Long Territorial Council pusi purong lo pusi pinangana Karbi tum ningje lasi nili ga chini ate ma ninje ola pu sale be pathana lage jok ta chini lo lage la non nang kar jo tum ta chini at lo athema afrang ge autonomous district council pu apan chu autonomous council pu nang lar phak lo amat autonomous council pu ing tui muchot lama po amat autonomous district council ke do un hot ing tang muna ke di kala sa lake ahok magali ahok lo ke na autonomous council ke do hot ke LP school master bhandar appointment tu piu ne de khangyang autonomous la si la autonomous territorial council puke lake alam jong laga pacho be ya panchot na lake ajak kong abang ke apar ko muchot lo non ke ako militan bo la so territorial po alam thegen ne li si gi bidun ti lake ha te aprange BAC pu Boroland
autonomous council po anak aprang ke amasi ne lisi meeting do dut lo ti ala apsu tem pen jo la so halatum talks down dia ko la masi meeting do dut lo nang tum BSC popot netum karbiang long ka phola dun lo KASC pu a boundary ka be alam ning jero la pot nang tum ke territorial power alam thiamang jok dun vek nang jik puneli si puti ho la ma ke territory pulate ahima alam du gok lo matiti ahima do tang lo bosara ke tungke do elo district council do lo ke district pulate akam masih ami mute wala me do kok ta hinuni mute apawar bang ye aprang aparta so si chot posante mission po polo no ke apawar bang ave de chohoi po hem le kim sitadi nang li hem athilun kim po hedi arlo bang hala mi bang nang ke thor bang hedi ami ke thor bang yong si karda we thang da we pulite hem le jong le thesita jakong ave ji le hala ami he la si la KATC po bang ame ke pelu phan cholo bola kalang lo la ke jakong bang ha chipidun lab lo la ke la da ke arme lo karbi tum han ka pilu la ke ame ke palu arme lo bosa la ke chodon ling poya aya lo bonang ke army puta lil arangwo la bang te chok chelang mo arangwo karbiang long territorial council pula hai autonomous po avide doi autonomous tok tok nangji autonomous pu nei autonomous pu nangji nolel jogela ke sixul kalitet pu ke kali det po ange non ke hala 2A paragraph teng lo te district hinita district council doji le hamrenda district council doji la pendata district council doji ange la so district council long si poisa mang nang lo edji la district council bang la non autonomous council la territorial council long le poisa nang leoji kali anke la territorial council bang poisa we thang we development akam ta claim long le la bang e thi joy po bola ke territorial la le delu ave det po la ke bang poisa ke do development akam ke do link si muni tum dam ji ke dam ji ako akam dhara si do choji ke ante te la ta hala CM yam ta ale ve det po bosa ime thang le aprang men chi silam long asonte district ta baru pedonang iti ime thang le chi silam long asonte hala de district pu pede nomar ili tum ko pini development council pu puchot dan ta chogi ba development board pule puchot dan ta chogi la sa di la pulu mari di ite non ki bang ilangan nang tum kan chi song la gantela non la nang tum bange hala ki dam tangan ba guni le pulu mari di hala hu na implement bo pulu sa sinang tum non jong si kene ana makang on ben jong si election haidet lo polo nang tu ko piklem la kache song po hedi la so kache song po ta hedi la ta a ortho a meaning alam the hedi la ta chinina la kache song pule le hangyu procession do chot la son de kache song pu chot kali democratic kache song ke la election ki tour da kache song lo abi no kache song bang lo election ki tour rasa teman ke la ke rasa so chinina i la ke lagi ni lili kan putap cot heli lagi kita belum segi pu lagi aku yang si nang litum la ahok he ponte nang litum la BA kidun college kidun hala so kitab ke chok chi pura professor tu man ninja nut nang litu nang tu be than chok chi punut university da pudam nut lagi kali pura pudam nut hai non ki pudam dia pan tok det nut nang litu up te up i lagi jok ta athima lagi kali so ni sa nong da pusidam bom lo gente kalang sar la ke lasi aku jong si dolam thek ke ong pute ni arle lam men ke tok dolam mati la ho la por he thor non he ba jong si ni ke tok chok chelam pute nan tum le tok thu re non he ni gen ning karong na chi pi dun ji nang le 62 de selam det ni le selam ga lidet ke po la ke ja thek po lam nang se ke la ke ni de achu pin chong wo pot ga lidet le ke sar la ke hala ba kitab long lang si ni la ke tok chot ke ho la tum la dar la ngo oi lang no tok no basi la lo sar ningwe ka por dolo aro dolo kali mo ni lang polam lo a polam lo ni mo pa beng hoi lo de ni kar biara pasi pini ke chuning rita lo e PLC mahang nang pa thek der lo la si kar biara ta me pini ke ning set non a por kar bia ke ki suma por bang ke anu tin ta ning set si matha pet nang po koma si non a hok pet ka chi song ma pet koma party si a hok pet ka chi song bo malata tum non nang do nei asia nu tin da right do vote ke jokke asala so vote ke jokke ke me sen la sia ni si ni isia news ta long lo ni mena mata dun lo
hala dak tripura king mang pulo je kimi sen akin det pan hot dai tu ming vai nai hala dak amek jang chot pulo te nili jong si amek jang chot pen bini chini lord ben jong si nili vot jok pulo te lata nili tan mek jang no ke hala le amek jang galilo hala kar biara ta amek jang lo chini lord ben jong si pahai lo pulo te amek jang chot puji basi ami ning masya bedalo vote lege jok dun lo pal te hala karbe CMEM tum ke chia tum han long le pi va ti ti hadi hala ke vote ki pi tum si long le ki pi lo abinong ke jorlo tum si jorlo hala tum he phana tum si ke jorlo hala la so bang sin tum tin na matha nei non man ke non na so por non tum matha thek te karbia ke ke do hilang bu mangge che matha nang nelo la non na polo tum matha nei pura tripura son bang example nampak lang lo itum ta don ka phia phikidum lo la pen la se la hello aku putu nangi rata so chini nangi lake neli tum ta ka porhis ke chini chot e methang ke chini warat kali la election ke kache danra kam ke claim hello a hok kache song lo lake a hok kache song lo aku jong si kali pon non neli ni ya por high court case claim non neli biru de ahok lo sala pulo te high court case claim nam not la so minute son ji ningye de ura te political thurai pu ahok hela tu pu he no rat chare song non dobo matum ta ahok pet karbia ke man kachi song poson de lang tu ke matha poson de pini gada ke komane ke kupine long ta ki dun tang bang da do pini menalo ha sot ke pulo je ni tum ta karbia ke man si i kichi song lo pusi ek do hori si ke ek dom che pang tang heng hang tum ta dolo anda pini ke karbia ke ring nai pu court pet order wan piset ta posi claim ai delo koma phalo ka fere ke sara tu la do de ka fere de bongo se na phan thang dali bongo se na do pik lo bang ing tang pik lo hala to ma bot do pik lo hala to man ka fere ye regional tum ta so na thak lo di pura puda mai del kalang regional ka lidet lo le ahok per regional tum ta long ta puda mai ni ahok le ahok regional botan de pu hai nangi jong si ka che song le political party ba political leader dum na jong si ahok regional ba ahok karbi long so phanse ka ching hon plote hala inkora plitum ka che song hosi hedi wangor ni tumna phinar ja bum po palang tum chi pui ke sida me lam the sida ne ngi de ka vete jong se pini belsi par jam nang lo alang tum jong si na lam the nang do dun hala tum ka chi song pen il tum case ppn ko ben jong si na ja dun di tip so de pini tum epl se am hang pa the gi sia asai ma si deng de je polo pini galang tum ke chok che ke claim ke dam ke chok che jok komane adas tho komane ali hare pathura jok lake karbia ke ang phun kara jia song gal tum ta party ma gali lasi kadugoi banda pining we dak chetong nang chetong pot studio lang chetong pot kadugoi banda churu lo nili hin pen lapen nili tumlong na songja po nangelang tumpan kadugoi nangelang tumpanta nili hin pen chuning rilo a hopera song komasi ka claim ma lapen kiwang jelang hut koma phansi ke claim pima labang matha pe mi nei lapen nilitum 24 plus organization atum han alam voi na pita me nalitum komenong na pita me lapen non APS LSC tum han nalitum kupima nalitum nang ningre raktakan nalitum komenong na pita me nilitum ithe pen ba APS LSC tum ithe alam nalitum han ya ajata me na reply ji lapen nalitum nang ko pe polte nalitum nilitum da kaching wai long tame aklam long nalitum bang studio bang pak tame ilitum non ke karbia khai jong si reng nang ilang lapen aprang dam nang ilang chipawir nang ni polte ilitum pengbet si do nai nile ya chatha kalam pupe kadu kawe asongya podumanta nanglitum thegre sia do tema nanglitum jungjung phan ma thera ilitum khai reng nai pa bang kadu e bana chuning rilo lapen nilitum nolong nanga chatong dun non APSLC asongya tum hanan tame nanglitum komena pitame nili sia lang so lang de ha ali pining we kelan hello ya pajutia ko ne de rat han chuning del pajutia ko kasi karbi non lo charle song pen kado kawe la rong rup kido kado kawe tum hanta la so message ki ponji phan ge anu tinta bori ni inut pe la vote pa ga join ni ke chang hona join ni ke reng nai long rong pa cherai kom nai pulo te la so message bang anu tin phanda ki pi rep se genang so la so vote pa pen halik tum han ke kera je phan ke dak long thek non na por hot bang ke la si non na por jong tum cherai thek ke pulo te ningkan pho phi bang ke tum bang ke la so na por ke tang thelu non hello tum han ke akan ke me non jong se tum
cerai jun tek pulote la ke mo Samsung Sing tiak kai son sinang manik det posa nili jong del pini da kalang lo Samsung Sing tiak kai sonang man det po la sil tum la so bang ke la so abor jong il tum jong enon tek pulote karbia ke virlo pole pini pen ke pu nang dak pen asi nili hin ban kelam cholo la silas lo hala au ye wang lo sorry chu hotai li tum arnam pu chodeng nek the yoi ne si non pu dai li tum long do hai du kok la ta pu kok lo la pen Samsung Sing ti li tum apu lo apu ilitum Karbiang Long district naman pidet pen ilitum han lapo anang pado along leki me adim nangi pekpi nangi raipi setami ilitum non aku kibang tulang uta ilitum masar panjang si ilitum rana tumat hadum tek thep pulote ilitum si kachar nupo na pe ilitum khai si virpo lasi pining vela puan hello ilitum tokson sikidul ingdeng phokebra hini lasi pining veke lapan sing toning kalo kado